V glavnem, jaz sem gotovo, zakaj mi mikrofon ni delal, to je bilo zato, ker sem kabel od mikrofona, ki ga povežeš na kamero, nekaj uničil, tako da opet nimam zvoka in še tam, kjer je izredno slab, tako da povem na hitro. Spravili smo se, da gremo v Maribor, štartali smo nekaj pred 6. zjutraj in zdaj smo mi v Mariboru, ne vem, koliko je bila, skoraj 9. ura že. Z nami je bil tudi Bergenc, on dirka za TSC in jaz in Matej. Bila smo, en teden prej smo šli v Francijo, šli smo malo rokcev delati, preden gremo v park. Tako da ja, nič posebnega, zaenkrat dela se še vse uredi, normalno, razen to, da smo dali prvič z eno tako resno furo kola na nosilc in se kar odneslo, moram reči, no, sej. Razen to, da sem že zdaj strgal za tisti pedal, kad prejš dol, ampak drugo pa nič, tako da ja, to je to. Pohor je boj. Ja, isto, mislim, da ja. Smo Bike Park Pohorje, Maribor, whatever, ne vem točno. In je vem, pihavnik. Biciklete se že dol, se oblečemo, naštimamo, gremo furat. Tako da, let's go. Toti Maribor, čuj. Take 2, ki je zaribil GoPro. Tudi če ne more zribati. Kaj ti si? Močnika imaš gor, ne nimaš? Ki jih imaš imeti? Ja, jih ima gor, dobro. Lega zajebanca. Zajebanca začali. Dajem bike check, tle. Bike check. Čekamo bajke. Da imamo. Bling bling. Blin blin, čin čin, moj Draker. Mojega Frankensteina. Najboljši bike, najboljši trek. Tako je. Železa. Pa imamo Trail Destroyerja in valjda itak trek. Ta boljše. Mora biti pa hazy gor, ne? Ja. Bufari, da kaj drugega. Itak je zdaj hazy. Edini danes Čepico, kralj. Vsi ostali smo malo v ulice, ki nismo bili še v parku, tako da. Ti že furil na Repu? Ja, enkrat, ko še ni bila tako narjan, kot zdaj. O, Matej, lega bukša, lukša tam. Lega. Zdaj bojo šli view lih kar gor. Zaradi tistih pajkic tam. Najlepši razgled v Mariboru. Koliko to fukne v zrak, mona? Sem bilo, kje bi gledal. Pištol tisto. Jama, dobro. Ja, nisem videl zadnji. Ne vidiš, kaj ne rešimo. Jaz moram pustiti več placa si, ker če ne se nabijem v Berhin. Say, what will you do with your life? You know it's
run my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running low. Hold on, don't let go. Running, running low. Keep running Vrtkake desna. Tipo! messing with my head again. You had your heart set on me, but this feels Kanto like odriješ, coming nisam back. vidio. And it comes so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. Just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you are, will always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you are, will always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? O, pizdu mater. Kaži da vidimo. Ano, sve bi bio u redu. Dobro, terzo pronati lì. Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. Te ja lahko pripelješ toliko počasi, kot ćeš. You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do
pozabil za... No ja, vem samo. Veš, sem bil v žičnici pole. O, ko je spukana žeža. Od zadnjega, ko smo bili tomu. Pol leta, ko se spuralo, mora. Prav hard. Oh. Stari, to so breaking bumps, ne ono kar je v parku, mo. You can see what you do. Restless every time we start looking as lost control. It's paradise with honesty, but I'm with the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is overfilled. Oh. Ja, verjamemo.
A bo šlo, Matej? Ja, to je res, ja. A ja, to bo to krog tam, ali kaj? Ja, tle, ja. Bože mili. Dan. Kje ste, pubec, čuj? Pojdemo mi na Areh, to ti bod. Hecam. V glavnem, mi smo zdaj odvozili en kos flowa, en kos oziroma 2 kosa flowa in 2 lehalki. Drugače, flow meni se zdi ful v redu, so jumpi sicer ful popi in jih je težko oceniti, kjera moraš odriniti, kjera ne, kjer ga moraš peljati, kdaj, kako in kaj. Ampak drugače se mi zdi tako, no, moram reči, kar fajn, no. Ful dobro poštimano, napram lani je flow dosti boljši, nisem peljal sicer celega, ampak tisto, kar sem peljal, res vsaka čast, ful dobro so še zrihtali. Zdaj čaka me, se pravi, da moramo probati še Red Fox, Furry Trail, ne vem kaj, ono, kar je še tam tistih enduraških. Je pa res, da gremo mi zdaj na Areh, Bike Zone, mislim, ko se temu reče meni, cono Areh, pogledati, kako zgleda. Lani sem že vozil tam, je pa res, da letos so dali to žičnico dvosedo, ki te pelje kjer priješ gor z gondolo, naprej proti Arehu, ne, gor. Tako da v bistvu imaš en klanc manj zagoniti. Je pa res, da za nazaj je pa 50, so rekli, da je 50 metrov spona, tako da to ne vem sicer kako zgleda. Vem, da lani jaz, ko sem šel v obe smeri, sem gonil, tako da tja sem rabo 45 minut, ko sem gledal na Google Maps, kje moram iti, da se nisem zgubil. Za nazaj sem vedel, kam iti, tako da sem pol skrajšal, za 15 minut sem prišel pol ure. Tako da jaz mislim, da bo good in da ne bo problema, tako da ja. Gremo pogledati, kje je. Nekaj me zafrkava kartica, imam sicer že ful malo placa, tako da upam, da bom še kaj posnel danes, da nisem samo 2 pište posnel. In to je to.
Let's go, baby! Pedi. Oh! Ta je pa res slow, Marto pravi. Kako dobro, ona. Zdaj pa ko na krvalcu na moči oni. Evo nas, mi smo na žičnici na Arehu in gremo gor. Nič posebnega, za tisto 2.7 se dvigneš gor in obdelaš tisti hud klanec iz mariborsko spenjače, ki ga moraš narediti. Imaš pa potem še zmeri en klanec gor za narediti, zdaj se pol dol spustiš. Mi smo pa malo prej vsekali dol po eni ilegalki, tako da nas čaka zdaj tlele še, kaj že, Ruška Family pa Ruška Flow pa še dve mislim, da sta. Tako da zakon o sebi je res vsaka čast, hvala Bogu, da so tudi taki na svetu še, ker to je bilo pa res ful dober experience, moram priznati. Tako da je malček se kvari vreme, tako da oblaki hodijo, upam, da ne bo nič calo, ampak zaenkrat odlično. Piha, lepo, svež zrak, kakor če biti. Tako da bi bilo kar fajn za kempati tle. Zigzag! Oh. Moj fratelič je odzadaj. Nahajamo se na Arehu, šli smo Zigzag trail. To je letos nov trail na Arehu. Lani, ko sem vozil samo Ruška Family pa Ruška Flow. Tam sem videl še Amerika trail za probat. Tako da ja, Zigzag trail pelje na Easy Loop sistem na vlečnici. Kaj, gremo eno panoramo, dej? Smo na Easy Loop sistemu. Drugo leto obljubljajo še eno vlečnico. Tako da, če to uspe, vsaka jim čast. Mastno bo ful bo dobro, res. Ko mi čakam. Ajde, zdaj pa na vrh. Ajmo, pubeci! Vrži ga po Shrek model! Ta je bila lani tudi nova.
Peli, peli! Peli, peli, Miki, peli! Cel? Ja. Prijetna je zgodila. Sem videl, ja. Kako bi se muda vse. Oh. A bo? Ruška Family, Ruška Flow, Zigzag, ostane samo še Amerika Trail. Ruška Flow, rdeče farbe, ene par delov vrhunskih v Upsiči, lahko jih kepaš, ko češ. Ona dva tebla, ki sta vmes, sta malo zafrknjena, zato ker je te prvega greš malo manj kot te drugega in jaz sem šel te drugega bolj na flat kot te prvega, tako da to moraš vedeti, da boš pač se pravi drugega manj odrinil oziroma malo požlajfal kukar te prvega, ampak drugače top. Videa je fajn razšošalo na eni bandi, mu je odletela sprednja guma, tako da, se tudi meni hmalje samo. Sem je rešil. Moram reči, da iz nekega razloga mi mogo verjetno zadnji gumo malo bolj napompati, ampak mi Magic Mary dosti bolj drži kukar ta nova kontinentalka. Moram reči, mislim, res da mi je furlan dal, ne, ampak, ne vem, za ta denar mislim, da bom kar Magic Mary furil še naprej, no. Ni slaba guma, ampak, ne vem, 70 € po gumi pa ne bom dal za kola, še za avto ne dam tukaj, tako da. Nič, predlagam, da se vidimo na začetku Amerike. Let's go, baby! Da nisem videl gepa. Ja, ja.
Ko me je škoda, unih geb ga nisem skočil. Sem se uspel. Yes! To! Juhu! Kakšen stojim ona! Celo zimo sem jih treniral še ti gori. Ti porusno ona! Vem, zakaj te je guma.